Nyob zoo kuv tsoom me phooj ywg txhua tus yom, hnub no kuv yuav los tham ib zaj dab neeg uas yog phim nyuj vais hem xab thiab lwm nram lub hav Naj Khab na. Nyob rau xyoo 2017, thaum lub 8 hli uas yog lub caij ntuj nag nqis nqis no, yog li ntawd lub caij ntawd yog lub caij uas muaj tsaug thiab muaj nas noj txiv ncuav pias. Nyob rau ntawm phab hav zoov uas peb sawv daws pom no yog phab hav zoov muaj cov txiv ncuav pias nyob rau ntawd. Yog li xab thiab lwm nkawd mus zov nas nyob rau ntawm qhov txiv ncuav pias uas ntawm lub hav zoov kwj ha no. Li ntawd nkawd zov nas ib pliag, nkawd hnov ib pab qaib ya los mus pw rau saum cov hav xyoob ntawm tsab qab vaj khaum ntawd. Yog li ntawd nkawd thiaj tau nyob ib chim tas lub caij uas qaib pw tag ntsiag tag, nkawd mloog cov qaib kuj los ya los rau saud tag lawm. Yog li ntawd nkawd tau nyob tos thaj tsam li ntawm 10 moos tsaus ntuj ntawd, nkawd tau nce mus kab cov qaib ntawd. Tab sis thaum uas nkawd kab kab cov qaib ntawd twb tsis tau pom qaib, yog li ntawd nkawd tau hnov ib lub suab uas cuam ib tug tog pas zoo nkaus li dab tsi poob saum tsob vaj khaum saum no los vwj poog ruag rau ntawm nkawd ib sab, tab sis cas ho tsis pom muaj tog pas poob li. Yog li ntawd nkawd thiaj li tau xoom xaim tias pab yog dab tsi ne, nkawd tseem zaum mloog ib pliag zoj xwb ua cas siv hnov he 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 zoo nkaus me es quaj tom kwj ha tom no tuaj lawm thiab. Yog li ntawd tom qab ntawd nkawd thiaj ua cas muaj tej yam txawv ua luaj ne, yog dab tsi ne, yog lawv tseem muaj me es nyob tej no thiab cas ne. Vim rau qhov tias lub caij ntuj nag no yog lub caij ua qoob ua loo, lawv yeej tsis tso me es rau tej no na. Yog li ntawd nkawd tseem mloog mloog ib pliag zoj cas tib pliag ntsis xwb txawm siv hnov quaj kiag zoo nkaus li uas dab tsi nyooj no ntawm nkawd pob tw tuaj lawm ntag. Yog li ntawd nkawd thiaj li tau, ub, tus no tsis yog na, tsis yog me es quaj na, tus no yog dab phim nyuj vais hem wb lawm. Yog li ntawd nkawd thiaj tau sib ntxig tsuag tsuag, nkawd thiaj tau maub kiag nqis los rau hauv lub hav dej hauv no, nkawd thiaj li hla los mus rau pem tsev teb lawm. Yog li ntawd qhov xwm txheej nkawd thiaj tau khiav nrad los tso qhov xwm txheej pov tseg rau nrad. Yog li ntawd lub hauv pob tsuas tim uas peb sawv daws pom tam sim no tim no yog ib lub pob tsuas phim nyuj vais na. Tam sim no kiag tseem muaj phim nyuj vais nyob nyuam qhuav tshwm sim thaum 2017 no xwb. Zaj dab neeg no nws kuj yog dab neeg tab sis nws kuj ho tsis yog dab neeg thiab, nws kuj tseem yog neej neeg nyob rau tam sim no xwb. Yog li ntawd kuv muab coj los tham rau peb sawv daws tau mloog thiab tau hnov tau saib los mus xaus li no lawm xwb es vam tias peb yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, lwm zaus peb mam li rov sib ntsib dua nawb tsoom phooj ywg thiab tsoom saib txhua tus es ua tsaug ntau ntau.